Dula dula segin na lagi oh baru naik tapi tunggu. Baru apa? Tanah bus siang kan? Pakai kita naik oh. Hakni tal kucaro, huk ketalo, mai khul moi kuthung thai kuthung kayu. Gairing ketalo acugui, nobar sip sip jorao, khoroksa siklate khoroksa sikli. Ani gairingo phaide dachikon hene khorang ketui bai ringhoru. Hapingo nasingai tangdi khopleng kholmasi. Hukni samung tangtei no dibor khereng khereng jorao. Tuisani athuk bai huk arini gandreng te hatalni moya gudok. Oh pelai no kothok. Samungni lengma pogui thangu srapsa jorago. Sikli siklarok ayale ehu honei khorang ketui bai rosaplayu belai no tongthuklayu. Din phayo din thangu sal phayo sal thangu khapangni takhuktei bukhuksong phiaba akothat tongthok sal teibaisa kifili phailiya khathari hukni samung tangphano agi hairok hugo mai khul moi kuthung thai kuthung ungliya takhukte bukhuksong haifano tabukbo hukni samung sikubui hukni samung sikathar honei wansugu kami amchaye tongnai hukni samung khaisanai lukurok Khopleng kholmasi khe hayana salte lala hugo thangmasi khe siping kholmasi khe Hapingo nasingai tangdi khopleng kholmasi khe Woi, sama yang tilang, orang tu bira bukan selawa. Hari sat mana yang kau? Lewat sih.